vision. Le soir tombe, la nuit millénaire descend. Sous le temple, les crôlus pullulent les théâtres. Et les villes de feu, les villes idolâtres, brûlent, rouges au loin, dans le soir saisissant. L'or soleil s'est couché dans un marais de sang. Et l'âme, sous son phare, suivant des peurs verdâtres, écoute au fond du ciel que contemplent les pâtres, cloués dans l'ombre un grand cercueil retentissant. Tous les puits sont taris où buvait la souffrance. La terre, fatiguée, est lasse d'espérance, et ne veut plus prier, tous ses dieux est en soi. La croix où pend Jésus sur la grève est déserte, et la mer qui s'en va, comme une épave inerte, roule, vide à ses pieds, le cœur des anciens jours. Musique, encens, parfum, poison, littérature. Les fleurs vibrent dans les jardins effervescents, et l'androgyne aux grands yeux verts phosphorescents fleurit au charnier d'or d'un monde en pourriture. Aux apostats du sexe, elle apporte en pâture sous sa robe d'or vert aux joyaux bruissants sa chair de vierge acide et ses spasmes grinçants, et sa volupté maigre aiguisée en torture. L'archer mort jusqu'au son l'âme des violons, l'art qui râle agité d'hystériques frissons, en la sentant venir à redresser l'échine. Le stigmate ardent brûle aux fronts hallucinés. Gloire au sens, aux anas sur les nerfs forcenés, l'antéchrist de la chair visite les damnés. Voici venir les temps de l'androgyne.